La corda comincia a diminuire, loro cominciano la passione, la tensione è alta. La corda comincia a la corda con la corda con la corda. La corda con la corda con la corda con la corda. La corda con la corda con la corda con la corda. La corda con la corda.